Datang seorang kepada baginda Rasulullah dan bertanya, "Ya Rasulullah, hamba sahaya saya nakal, yakni tak ikut cakap, maka saya pukul dia. Adakah tindakan saya ini betul, wahai Rasulullah?" Kata baginda Rasulullah, "Kalau kamu menghukum dia akan kesalahannya, hukuman itu sama dengan kesalahannya, maka di sini adalah hukuman itu adil. Dia berbuat salah, dihukum dengan hukuman yang adil dengan perbuatannya. Tapi kalau hukuman kamu lebih teruk berbandingkan kesalahannya, maka kamu zalim kepada dia, dia berhak tuntut kamu nanti di akhirat." Dia balik ke rumah, bagi tahu pada bahasanya, aku bebaskan di jalan Allah SWT daripada dituntut nanti di akhirat. Baik dia banyak berbuat ihsan kepada hamba itu. Zaman kita sekarang tidak ada hamba, cuma diperhamba ada. Zaman sekarang muamalah hatta kepada orang merdeka dilihat kepada lebih teruk daripada memperlakukan kepada hamba sahaya. Dalam hadis ini Nabi bersabda, ada seorang yang kalau pembantu kamu datang membawa makanan, maka biarkan pembantu itu duduk makan bersama kamu. Kalau tidak pun juga bagi makan kepada dia dengan makanan yang kamu makan tadi. Ada orang makan dengan pembantunya duduk satu meja, apalagi kalau kursinya cantik semua. Adakah betul penghambaan yang sudah selesai? Wailah kita tipu diri kita sendiri kalau penghambaan sudah selesai. Kata Sayyidina Umar mengatakan, "Lastu bil khibbi walal khibbu yakhda'uni." Kalau saya ini bukan penipu, namun saya tak akan biarkan penipuan tipu saya. Dan perlu kita kembali kepada panduan yang dibawa oleh Allah, oleh Rasulnya dalam muamalah sesama kita atau kepada orang lain. Tidak boleh melihat kepada orang lain dengan pandangan hina dan rendah. An-nasu sawasiyah ka'asnanil mushti. Ka'asnanil mushti, orang itu sama rata. Tahu sikat rambut itu semuanya rata begini, giginya itu sama. Inna akramakum indallahi atqakum. Ketika berlaku perselisihan antara dua orang sahabat, saya ingat ada Bilal dan Abu Darda atau Abu Dzar. Ketika berselisih, maka ditegur, "Kamu ini adalah anak kepada seorang perempuan berkulit hitam." yakni kamu adalah anak kepada hamba sahaya. Nabi dengar kata-kata itu. Perbedaan darjat, sudah rujuk kepada asal usul. Kata baginda Rasulullah, "Innaka mru'un fikal jahiliyah." Kamu ini seorang yang ada perangai, budaya, mentality orang jahiliyah. Kepada siapa? Kepada orang yang mengatakan kepada Bilal, "Kamu ini anak kepada orang berkulit hitam." Maknanya kamu anak kepada orang bekas hamba sahaya, atau kamu adalah anak kepada seorang hamba sahaya. Kata-katanya itu sendiri, kata Nabi, kamu adalah orang yang membawa perangai jahiliyah, thaqafah jahiliyah, budaya jahiliyah, mentaliti jahiliyah, merendahkan orang lain dengan melihat dirinya siapa dan latar belakang dirinya siapa. Kata dalam hadis yang lain, "Da'uha fa innaha muntinah." Tinggalkan kata-kata budaya itu, sesungguhnya ia berbau busuk, kata Nabi SAW. Sesungguhnya mereka adalah saudara kamu, pembantu kamu, yang Allah jadikan mereka di bawah jagaan kamu. Syuf, pembantu itu atau hamba sahaya itu Allah jadikan dia di bawah jagaan kamu. Seperti mana Allah menjadikan keluarga, anak di bawah jagaan kamu juga. Ini amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Walihada pesanan Nabi di akhir hayatnya, jaga salat dan juga hamba sahaya. Dengan adanya bagaimana Islam meletakkan undang-undang khas, menyusun bagaimana menyikapi kepada hamba sahaya, antara upaya membebaskan atau berbuat ihsan, itu pun masih dituduh, tengok Islam ini, bagaimana Islam ini menghambakan kepada orang. Coba tengok sejarah kamu dulu, macam mana menyikapi kepada hamba sahaya dulu. Tengok gambar-gambar bagaimana hamba sahaya diseksa macam binatang, kesan belakang itu dengan cambukan dan pukulan yang tidak berperi kemanusiaan.
Kononnya dengan memperjuangkan kemerdekaan dan memeteras hamba sahaya nak jadi pahlawan. Sejarah tak boleh dihapus. Sejarah tak boleh untuk dinafikan. Terbukti semuanya. Bagaimana kekejaman pihak-pihak tertentu yang kononnya sekarang nak jadi pahlawan dalam memberikan kebebasan kemanusiaan tanpa dengan dasar yang benar. Walihada dalam hadis ini, barang siapa yang membebaskan hamba sahaya, maka Allah akan membebaskan setiap anggota badannya daripada neraka sehingga kemaluannya. yakni ia merujuk kepada hamba sahaya ini ada pelbagai macam. Ada hamba sahaya yang sempurna tubuh badan. Ada hamba sahaya yang ada kurang pada tubuh badannya. Ada yang cacat tangan, ada yang cacat kaki, ada yang cacat mata. Ada pula yang khisi. Yang khisi ini orang-orang apa namanya? Yang dikebiri, yang dipotong bahagian daripada di bawah kemaluannya untuk dia tidak ada nafsu. Pun ini pernah wujud satu ketika dahulu sebelum dihalang atau dilarang oleh Nabi SAW perbuatan yang sedemikian. yakni orang yang membebaskan hamba sahaya yang sempurna tubuh badannya termasuk alat sulitnya, maka dia akan diberikan oleh Allah pahala yang lengkap. Yakni supaya kalau diberi pilihan membebaskan hamba sahaya yang sempurna dan hamba sahaya yang kurang, lebih afdal membebaskan hamba sahaya yang sempurna. Ini maksud hadis ini ya. Walihada dalam hadis yang kedua ketika ditanya hamba sahaya mana yang paling afdal untuk dibebaskan, kata baginda Rasulullah yang paling disenangi atau berharga bagi Tuhan mempunyai hamba sahaya atau yang paling bernilai, disenangi atau paling bernilai. Ada lebih daripada satu hamba sahaya, yang satu kurus sakit-sakit, yang satu sehat tubuh badan. Mana yang lebih utama untuk dibebaskan? Yang sehat tubuh badan. Paham dong? Atau yang satu sama-sama sehat, cuma yang ini lebih bernilai harganya berbandingkan yang kedua, maka yang lebih bernilai lebih utama untuk dibebaskan. Antara laki-laki dengan perempuan, mana yang lebih utama dibebaskan? Ada dua pendapat. Yang pertama mengatakan laki-laki, yang kedua mengatakan perempuan. Yang mengatakan laki-laki karena manfaatnya laki-laki adalah bertanggung jawab kepada keluarga. Kalau perempuan menjadi hamba sahaya, nafkahnya, keperluannya masih ditanggung oleh majikan atau tuan yang memiliki hamba sahaya tadi. Wallahu ta'ala alam bissawab. Kita akan sambung pada kelas yang akan datang berkenaan dengan keutamaan memberikan hak kepada hamba sahaya.